An bhfuil grá agat a aon duine? Cé bhfuil grá agat dó? My mummy, my daddy agus na gáide fear. My mummy agus my daddy. Like na daine má searlach, yeah. Ach ná na aon duine eile ach má searlach. Thugann my mummy agus my daddy dom ngrá. Tá grá rud a déann tú go deas go dtí daoine eile. Lá is spanna tú grá go dtí daoine. Agus mátá tú ngrála duine igen, cé an brontnas is fearr go bhétá tuairtah? Probably chocolate agus blá. Leis a freisin. Thugann tú brontasaí agus cuairtaí amach do dtí daoine. Like thugann tú chocolate agus bláthna. Chocolate agus bláthna dó dí dó. An méisih in rán is a bhí duine? Díos. Bhfuil in ráir? Bhí tú? Yeah, bhí mé ach na snú. An bhfuil grá agat a aine? Tá. My patty agus my mummy agus my daddy. Clown. Cé an rud is fearr faoin bheith in rá? Tuairte cara mar sin, gacrúd. Yeah. Agus chuna sa dugan tusa grá an mummy agus daddy? Déanann gacrad deir siad. Ag barag. Ciaran an bhfuil tú in rá? Díl. Díl. An méid tú in rá nar a bhí sinna? Díl. Cé frí sa bhid an bhfuil tú in rá? Beidir. Ní an méid tú in rá nar a bhí sinna? Tá. Díl. No may area door. Tá sé. Billy.